La Terre. Au fur et à mesure que les sciences de l'univers avancent, une probabilité augmente. La Terre semble être l'unique endroit au monde où la vie a pu générer des vivants comme nous. Nous, les humains terriens, qui ne cessons de nous servir de la Terre, de la cultiver, de la détruire, de la nommer. Écoutons les écrivains. Ne négligez pas les sources de la terre sur lesquelles vous marchez, disent-ils en substance. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres, avoue Rimbaud. Terre excessivement vieille et si jeune, clame André Gide. La terre est ronde pour ceux qui s'aiment, selon Giraudoux, mais elle est bleue comme une orange, pour Paul Éluard. Où sommes-nous avec la terre ? La terre est certes un point de l'espace, mais l'espace est un point dans l'esprit. Alors, l'univers est le temple et la terre est l'autel, je cite Lamartine. D'autres sont moins transcendants, plus douloureux, mais non moins enchantés. Par exemple, si l'on ne souffre que sur cette terre, elle est plus grande que tout le reste du monde, s'exclame Anatole France. Et Henri Michaud, je cite, « Vous aurez beau faire, jamais vous ne saurez quel misérable bonheur c'était la terre. Comme nous étions misérables et affamés de plus grand. » Fin de citation. Terre porte grain, porte or, porte santé, porte habit. Terre simple, humble, près des hommes et qui lui parle une langue intime et familière. Bonté naturelle des terres, pourvu qu'on les cultive. Unique source de richesse que l'agriculture multiplie. Les fruits sont à nous et la terre n'est à personne, ponctue Rousseau. Elle nous apprend plus long que les livres parce qu'elle nous résiste, enseigne Saint-Exupéry. Pas de terre sans ciel. Je cite. Jadis, terre et ciel se haïssaient, mais terre et ciel vivaient, résume tristement René Char. Jadis, pas vraiment maintenant ? Je soutiens pour ma part que le couple terre et ciel vit toujours et se comprend de mieux en mieux. Serais-je plus généreuse parce que je suis plus scientifique ? Il paraît qu'un voyage au centre de la Terre nous révèle sur la gravitation plus d'énigmes, de secrets cosmiques qu'un voyage dans la Lune. Et nous cherchons dans l'enfance de la Terre les traces des révolutions antérieures à l'existence des hommes. Personne ne célébrait mieux que Colette la naissance du jour sur ces profondes et délicates racines qui attachent les hommes et les femmes à la terre. Mais je connais aussi la détresse de Lamartine quand il écrit, je le cite, « Sur la terre d'exil, pourquoi restais-je encore ? Il n'est rien de commun entre la terre et moi. » Fin de citation. Inutile de pleurer. Je regarde la couleur des cieux quand ils font l'amour à la terre et je nous supplie, sauvons-la, la terre.